Sadece bir ateş sesiyle stresinizin %65 azaldığını söylesem inanır mıydınız? Şömine sesi, doğada duyduğumuz ritmik ve düşük frekanslı sesler arasında yer alır. Bilimsel araştırmalara göre bu tür sesler, beynin alfa dalgalarını artırarak rahatlama ve meditasyon etkisi yaratır. Monapsiko. 1. Sakin bir ortamda şömine sesi dinlemek, kortizol seviyesini düşürür. 2014'te yapılan bir çalışmada, ateş sesi dinleyen katılımcıların kalp atışları yavaşladı ve stres seviyeleri belirgin şekilde azaldı. Baba eski sözya. Ayrıca bu ses, geçmişe dair nostaljik duygular uyandırarak duygusal güvenlik hissi yaratır. Bu da zihinsel yorgunluğu azaltır ve uyku kalitesini artırır. Bir sonraki dinlenme anınızda sadece sessizlik değil, bir şömine sesi de olsun.